Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini. Sabaanız hayırlı olsun. Gagauz avtonomiyasının 30-uncu yıldönümünä adalı Gagauz Yerin baş kasabasında Komratta avgust ayın 19-unda regional resim galereyasında "Gagauz renkleri 2024" halklararası resimcilerin simpoziumu çeketti kendi işini. Lääzım nişannamaa, ani sıradakı keret, taa doorusu sölemää, dokuzuncu keret sıra vardı Gagauziyada geçiriler bölä käämil yaradıcılık oluşu, neredä toplandılar resimcilär ölä devletlerdän, nicä Azerbaycandan, Türkiya, Moldova hem başka. Biz bulunduk studiyada, neredä duyêr yaratmalar, daldık gözäl yaradıcılık atmosferaya. Resimcilerin yaratmaları baalı gagauz halkın adetlerinnän, yaşamasınnan hem kulturasınnan. Önemli urgulamaa, ani bu simpoziuma katıldılar türlü yaştan resimcilär, neredä gençlär hem taa büük yaştan resimcilär paylaşabildilär biri-birinnän becermeklerinnän, eni bakışlarınnan hem ustacılık energiyasınnan. Bu simpoziumun neeti dünneyä tanıtmaa Gagauziyayı. Yazıların, resimlerin sergisi avgust ayın 27-sindä geçecek. Da hepsi bu resimnär Gagauz avtonomiyanın resim fondunu zenginnedeceklär. Ben Vahit Novruzov. Azerbaycan kökenliyim. Azerbaycan Türküyüm. 24 senedir Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde çalışıyorum. Resim bölümünde. Bizim oradaki Türk çocuklarımızı eğitiyorum. Gagauziya'da gelişim, sağ olsun, teşekkür ederim. Türksoy'un daveti üzerine geldim. Çok merak ediyordum Gagauzya'yı. Bilgim vardı böyle bir bizim eski Göktürklerimiz olduğunu ama tam bilmiyordum. Yani ilk defa geldim. Geldim, sıcak, yani kendi insanımızla karşılaştım. Çok mutlu oldum. Benim için Gagauzya deyince biz birinci Sovetler dağıldığı zamandan Gagauzların kim olduğunu biliyoruz. Çünkü onlar hep bize destek oldu, Azerbaycan'a. Azerbaycan da aynı zamanda hep Gagauzya'ya destek olmuştur. Olacak da. Türkiye'de biz sahip çıkmalıyız bu toplumumuza. Küçük toplum olsa da ama sayı küçük olsa da büyük, benim gözümde büyük toplumdur. Yani maneviyeten gururlu bir toplum, ayakta durabilen bir toplum, yetenekli bir toplum. Burada benim çok güzel burada ressam arkadaşlarım var. Gagauzya'da askeri arkadaşlarım vardı. Ama gelip burada yerinde görmem benim için çok bana mutlu oldum. Mutlu oldum. Yani kendi memleketim gibi çok sevdim. İnsanları ve yeni arkadaşlarımızla tanıştık. Dediğim gibi sayı az olsa da ama çok yetenekli ressamlar var. Geldim, Sebastian'ın eserlerini gördüm. Çok beğendim. Dediğim gibi büyük insanlar yetiştirmiş. İster bilim adamları olsun, ister ressamlar olsun. Yani bu bizim bir parçamız, öyle diyeyim. Şimdi yağlı boya tekniği yapıyorum, yapmaya çalışıyoruz. Biraz zamanımız kısa ama bu güzel Gagauzya için de güzel bir eser bırakmaya çok büyük bizim için mesuliyet, sorumluluk. Sonuçta buraya kalacak bu eserler. Tabii Gagauzya üzümünden, şarabından da meşhur. Ona göre tabii kızları da daha güzel. İnsanları da güzel. Ben derdim ki dünyanın en güzel insanları var, burada yaşıyorlar. Hem ister kendi misafirperverliğinden, ister dürüstlüğünden, ister her toplumun iyisi var, kötüsü var ama burada genel kültürüne bakıyorum. Kültürümüz çok yakın. İnsanlar sıcakkanlı. Yani çok beğendim. Çok beğendim. Yani kendimi yabancı hissetmiyorum. Sempoziumun amacı bizim toplumları, ressamları bir araya getirmek. Bakın, resim olmasa ben buraya ya gelebilirdim, ya gelmezdim. Ya ekonomik durumdan, ya nedense. Ama ressamlar, sanat ne yapıyor? Sanat Bırakın da aynı toplumları, bütün toplumları bir araya getiren, birleştiren, kaynaştıran bir sanat. Burada hiçbir ayrılık yapmıyorlar hiçbir şeyde. Ressamların, diyorlar ya, ne yaşı olur, ne milliyeti olur, ne dini olur. Hepsinin aynı. Yani hepsi güzellik birleştirir bunları. O yüzden de buraya gelip çalışmamız kendi toplumumuzla tanış olmamıza vesile oldu. Yani kendi bir parçamız olan bir topluma burada kaynaştık. Birbirimize fırsat sunuyorlar ki, yani tanımak için, bu güzel ülkeyi tanımak için. Küçük de olsa güzel bir ülke. Sanat birleştirdi bizi. En az bilim kadar da sanat da çok önemli. O yüzden sanatın yaptığını birçok şeylerden daha önde. Bazı siyasilerden de daha güçlü bir bağ, hızlı bir bağ kuruyorsunuz. Sanatçılar, sanatlar, çünkü dilleri aynı. Zaten bizim Gök Oğuzlarla dilimiz aynı. Bunu ben kendi mantığımla, Gagauz deyince bana şey çağrıştırıyor, Gök Oğuz. Yani bizim en eski toplumumuz. Biz de Oğuz Türkleriyiz. Gök Oğuz deyince daha eski Türklere geliyor. Daha eski kültür. O yüzden bizi bu sanat kaynaştırıyor. Dimitri Ayoğlu bir dostum var. Çok iyi bir ressam. Gagauziyada tanıdığım dostlarımız var. Tabii bundan sonra ben ilk fırsatımda sık sık gelip görme isterim, gelip gezme isterim. Güzel bir ülke, güzel bir toplum. Neden gelmeyelim ki? Birbirimize geliriz. Hatta buradaki dostlarımızı Bakü'ye, Azerbaycan'a davet ederim. Orada güzel bir memleket. Gelip görmelerini isterim. Orada bunları çok sıcak karşılarlar. Onlar da yabancılık çekmezler bizim memlekette. Çünkü Gagauziyayı Azerbaycan'da çok severler. Çok. Çünkü kendi toplumumuz, kendi toplumumuzun bir parçası gibi bize yabancı bir toplum değil. Onlar kendi evleri gibi gelirler, görürler. Azerbaycan çok, mozaiği çok geniş olan, bütün toplumların orada yaşayıp da ferah yaşadığı bir ülke. Barışçıl bir ülke. Hiç sıkıntı çekmezler. Özellikle Gagauzlar, Gök Oğuzlar, böyle diyeyim, oraya giderse hiç sıkıntı çekmezler. O yüzden de şimdi buradan sizin vasıtanızla davet ediyorum bizim memlekete. Türkiye de bizim memleketti. Ama Azerbaycan, özellikle Azerbaycan, biz de Oğuz Türkler olduğu için, Gagauz halkına ilk önce başının üstünde her zaman mavi gökyüzü. Savaş görmesin. Ondan sonra iyi gelecek arzularım. Ondan sonra Gagauz halkına ferahlık, sülh, emin-amanlık ve mutluluk arzularım. Gençlerine, Gagauz gençlerine iyi gelecek dilerim, arzularım. Çok seviyoruz Gagauzya'yı. Bütün iyi niyetlerimiz hep Gagauz halkına. Onlar çalışsınlar, kendi köklerini unutmasınlar. Bakın, küçük toplum olmasına rağmen kendi kültürlerini, kendi kimliklerini unutmuyorlar, kendi dillerini unutmuyorlar. Çünkü kolay değil. Büyük büyük baskılar oluyor büyük büyük ülkeler arasında. Küçük sayıda bir halkın kendi böyle ayakta dik durması, her toplum bunu yapamaz. Ama Gagauz halkı yapıyor. Çünkü sağlam bir halk. Normalde figüratif resim yapıyorum. Daha sürreal işler de yapıyorum, realistik işler de yapıyorum. Bazen heykel çalışmalarım da oluyor. Genelde resim yapıyorum. Gagavuzya'ya ilk defa geldim. Ben daha önce Gagavuzya'yı TRT, bizim Türk televizyonunda belgesellerde de görmüştüm. O zaman kültürünü tanıtan belgeseller vardı. Ben de çok merak etmiştim. Daha sonra da bu sempozyum için davet edildim. Türksoy tarafından, Türksoy aracı oldu. O yüzden buraya gelmiş oldum. Geldiğim için de çok mutluyum. Ya, Gagavuzların bir Türk toplumu olduğunu biliyordum. Şey, Hristiyan bir Türk toplumu olduğunu biliyordum. Bu bölgede yaşadıklarını biliyordum. Ama buraya gelince kültür mirasına dair çok daha fazla şey öğrendim. Şimdi mesela yaptığım resimler de burada öğrendiklerimle pekişen şeyler. Biz dün Etnografya Müzesi'ne bir gezi yaptık. Orada gördüğüm bu kış yortusu. Kış yortusunda böyle erkek çocukların, siz uşak diyorsunuz, onların kalpaklarını süslüyorlarmış böyle küçük süslerle. Şimdi burada onları çalışıyorum. Bu sempozyumun niyeti, ya benim için de, şimdi mesela burada yaptığım resimler Gagavuzya'ya kalacak ve burada yaptığım resimler Gagavuzya'ya kaldığında, Gagavuz kültürüne eğer benim de bir katkım olacaksa, bir parça hediye edebileceksem, ne mutlu bana. Benim niyetim bu yönde. Şu an birlikte çalıştığım herkesi öğrendim. Bir de müzede müzenin kurucusu olan Türk beyefendi var. Onu öğrendim. Böyle. İki tane böyle bu konuda resim yapacağım. Bir tane de daha üç tane çocuk olan resmim var. Bir de dün festivale gittim. Gagavuzya'nın yıl dönümü olan festivale gittim. Orada şey, dansları gördüm, halk oyunlarını. Bir tane de onunla ilgili resim yapacağım. Sempozyumun konusu Gagavuzya'nın renkleri. Ama ben özellikle burada dikkatimi çeken, benim hoşuma giden, hem de şey, kültüre ait bulduğum şeyleri seçtim kendim için. Hem adetleri hem de ben resim yaparken şeyi çok seviyorum. Oyunları ve bu süsleri, onlar bana çok güzel geliyor kişisel olarak. O yüzden Gagavuzların da o taraflarına özellikle baktım. O taraflarını araştırdım. Benim aslında burada gördüğüm daha çok Hıdrellez'de var. Şimdi bu kış yortusu ama Hıdrellez'de de oradaki şeyler, böyle süsler yapılıyor Hıdrellez'de de, bunlar gibi. Bir de zaten kıyafetler, yani şeyler, fistanlar, oyunlar çok benzer. Bizim şey, mesela halk oyunlarıyla. Şimdi Türkiye'de de hem Ege'de farklı oyunlar var, hem Doğu'da farklı oyunlar var. Mesela Doğu'da halay var, Ege'de daha çok böyle Ege oyunları var. Onlarla da benziyor yani. İki tarafla da benziyor. Ben şimdi hızlı çalışıyorum biraz. Zamanımız kısıtlı. Zaman kısıtlı olduğu için hızlı çalışıyorum ama sonuçları güzel olacak. Bence yetiştireceğim de. Hem de Gagavuzya'nın iyi bir koleksiyonu oluyor yani. İyi bir sanat koleksiyonu bence her toplum için faydalı ve önemli. O yüzden ben de bir parçası olduğum için de mutluyum. Yani şu ana kadar yaptıkları çok güzel. Bu kadar sürede zaten bir koleksiyonları var sanat alanında. Kendi kültürlerini yaşatma alanında iyi çalışmaları var benim gördüğüm kadarıyla. Yani bunu sürdürmelerini dilerim. Çünkü bu önemli bir şey bence. Ve ne mutlu, yaşayabiliyorlarsa, hani bu kültürü yaşatabiliyorlarsa, kaybolmuyorsa kültürleri. Babu yapardı ölä tatlı manca. Bizdä o sobanın dolayı dayanmak yoktu, beklemää, nezaman o manca kaynayacek, o kendisi hoşçuk. Açan onu iyärdik, parmaklar daalardı. Ölä tatlı bir manca yapardı babu. Köyün içindä o soba şindi yok. Eski vakıtta kaldı. Onuştan bän isteerim yapayım bir resim. İnsan görsün, nesoy vardı sobalar. Neredä pişirärdilär ekmek hem tatlı imeklär. Sofra da burada var. Sofra da var. Şey, yazın sıcak, ölä soba yaparlar. Yaz sobası dışarıda. Куптёр. Куптёр hem kotlon. İleriki vakıt ölä sobalar, куптёр hem kotlon vardılar. Yazın dışarıda imäk yapardılar. Pek hoşuma gider simpozium, burada biz tanışêrız. Bakarkan, nicä yabancı ustalar gelerlär, çalışêrlar burada. Biz dä taa üüsek uura kalkêrız. Onun için bän sevinerim, açan musaafirlär, ressamnar gelerlär bizim Gagauziyaya. Ondan sora biz dä gideriz onnara. Bu hem gözäl iş olsun annaşmak. Güz vakıdı toplandı üzümnär, geldi vakıt yapmaa şarap. Şaraba ne işleer? Drobilka, teask, bizdä burada teask. Teask sıktılar, büüklär gittilär bir tarafa, geldi kızçaaz, asıldı. O ona oynamaa geler. Te bölä bir iş oldu burada. Biz girdik Beşalmada muzeyä dä, orada onnar diil demirdän, onnar odundan yapılı. İsteerim yapayım, için eveli olsun, geçer taa ileri. Ani insan görsün, nicä bizdä vardı taa ileri adetlär, nicä insan kullanardı bu işi. Simpoziumnara bän katılêrım diil seftä, bu bendä diil altıncı, edinci международный, nicä sayılêr, simpozium. Bu bana yakın, buna yok pek vakıt. Bizim bu, ne isteerim, biraz diil ileri vakıtlan. Nu, pek üreemä geler, ani bän bu işä katıldım da yapêrım te bölä. Bän sayêrım gözäl işlär. Biz yapmêêrız, biz brakmêêrız, bizdän sora naş kalacek. Bakêrım, gitgidä bizim uşaklar pek çekilmeerlär. Hepsi gider, nicä bu eni vakıt, hepsi bakêr gadjet, elektronnaya, hepsi bu işlerä. Neysä, boyaya pek yaklaşmêêrlar. Bän bakêrım, nicä söleyim, birazcık bu diil islää. Nu, te benim çocuum gitti benim ardıma, işleer, hep katıldı bu simpoziuma. Bän sevinerim, ani diil ölä, nicä sölemää, zanaat, ani kovanca kazanmaa, ama bu işlär lääzım istetmää. Zerä biz, bu bizim, nicä, biz bunu yapmêêrsak, ozaman naşı, nicä, kaybelecek hepsi yavaş-yavaş. Çocuunuzu üüredersiniz, o da mı resimci? O resimci, o bitirdi Kişinövda Академия искусств. O taa çok bendän даже üürendi. Bän 4 üürendim, o 9 yıl üürendi. O taa akıllı bendän biraz bu. Geler bana bir eket gösterer, neredä bän kösteklenerim. Sesleerim onu, naşı yapmaa, onnar şindi taa islää, onnar taa çok üürener. Tabii biz birazcık şindi geeri kalêrız gençlerdän. Bu simpoziumda pek islää, ani katılêr diil pak bizim, nicä, yaştan insan, ama var gençlär dä, angılar getirerlär eni bir, nicä dooru sölemää, bir, diil lüzgär, bir eni bakış da. Da onnar olêr pek meraklı, pek gözäl, pek interesli, nicä dooru sölemää. Bu vakıt gider ileri, onnar getirerlär enilik, naş biz taa, naş, insan, nicä, naş biz görmedik taa, naş geler bizä. Onnar yaşêêrlar şindi başka türlü, gençlär. Onnar şindi görerlär başka türlü. Pek isteerim bu iş ilerlesin. durgunmasın. Zerä durgunarsa da bizim kulturamız kalacek aşaa, ama kaldıynan kultura aşaa, kaybeler yavaş-yavaş nestä dä. İnsan da, nicä insanın, nicä dooru sölemää, ruhu. Я была приятно удивлена, получив приглашение на международный симпозиум. Действительно, это очень важно и нужно для нашей небольшой Гагаузии. И своими персонажами я выбрала именно гагаузских женщин. Как вы видите, работа, конечно, ещё не завершена, она ещё в процессе работы. Это изображение женщины в возрасте и молодой женщины. Этот сюжет можно интерпретировать по-разному. Это и прошлое, и будущее, это и два возраста. Умудрённая опытом женщина и совсем молоденькая, юная девушка. Это может быть передача знаний от мамы к дочери. Очень много можно интерпретаций увидеть. Каждый, я думаю, зритель найдёт что-то своё. Именно даже не на противопоставлении, а именно на сравнении тёмного, контрастного и белого, светлого пятна я хотела создать свою композицию. Это наше яркое солнце буджакское, немногочисленная зелень, это степи. Ну, конечно, пока мы не видим не всё, но когда работа будет готова, я думаю, что 26 числа, 26 августа в галерее соберётся много ценителей живописи, которые смогут насладиться работами художников Гагаузии, художников-гостей нашего симпозиума. Я думаю, что будет очень много интересного, потому что мы видим, как рождаются шедевры, и я уверена, что каждый получит удовольствие, просматривая эту выставку предстоящую. Первый день, день открытия, была сказана очень важная фраза или важное такое послание, что симпозиум объединяет людей разных национальностей и разного возраста. Те художники, которые умудрены опытом, они могут поделиться своим умением, своими навыками с молодыми художниками. Для чего вообще нужны эти симпозиумы? Для того, чтобы происходил культурный обмен и обмен энергиями. Когда молодое поколение может впитывать эмоции, энергию зрелых художников, мастеров, скажем так, маститых авторов, или привносить, интерпретировать по-своему, привносить живость, как бы свежесть, как бы молодого видения, скажем так. Ну, это моё мнение. Я думаю, что с этим нельзя не согласиться, потому что именно разноплановые, разного возраста художники создают интересную атмосферу творческую. Действительно, очень интересно общаться и работать с художниками, как бы гостями нашими, иностранцами, потому что, как я уже говорила, это обмен энергиями, а также обмен опытом. Очень много интересного они рассказывают и показывают, потому что, в принципе, мы, живя в маленькой Гагаузии, у нас нет возможности выхода на большую арену, скажем так. Да, мы можем периодически, ну, может быть, несколько лет один раз какие-то грандиозные проекты происходят у нас в Гагаузии. Но, тем не менее, мы учимся друг у друга и познаём культуру своих, скажем так, членов теперь уже нашего симпозиума, где мы можем пообщаться, задать вопросы. Нам могут задать вопросы. Мы стараемся как бы вспоминать, какие же всё-таки коренные традиции наши, чтобы доступно объяснить нашим гостям. Вчера была очень интересная экскурсия в музей имени Дмитрия Карачобана, где нам показали обряды, очень интересные, как готовят приданое невесте. И я уверена, что наши гости были заинтересованы, им было интересно посмотреть, а также возникали вопросы. Что-то, может быть, они подчерпнули для вдохновения, что-то, может быть, они увидели похожее, то есть похоже на свои какие-то традиции культурные. Я считаю, что очень важно, что мы поддерживаем связь с нашими братьями, тюркским миром. Это очень важно. Я уже вижу, что рождаются прекрасные работы. Единственное, что я пожелаю, успехов всем художникам, участникам, и как можно чаще проводить симпозиумы. И хочу сказать, что это очень важное и нужное дело. Обогащается фонд Гагаузии, увеличивается, скажем так, раскрываются новые таланты, потому что приглашаются молодые художники, которые могут без страха от того, что их могут, ну, не так понять или осудить. Ну, в принципе, художники, они все видят по-своему. Вот. И подобного рода симпозиумы, они очень важны. И я уверена, что у нас ещё будет много гостей, много приглашённых художников. Не в этом году, так в следующем и дальше, дальше, дальше. Уберём лишнее. Отсекаем. В принципе, ничего сложного. Речь идёт о том, что мы приходим к вере, храму. Вот у нас изображена дорога. Дорога к храму. Это, кстати, дорога, которая была раньше, там, где была, сейчас находится аллея славы. То есть преемственность такая. Дорога к храму привела к аллее славы. Вот, собственно, кое-кто узнал здесь свои фонарики старые. Ну и храм ещё старой расцветки. Сейчас он немножко по-другому выглядит. Собственно, ничего такого. Центр композиции, пожалуйста, храм, симметрия с небес на землю и дорога к храму. Ну, техника несложная, в принципе. Просто в одно прекрасное время я подготовил кисти для работы, но их не нашёл. А нашёл мастихин. И с тех пор попробовал мастихином, я работаю только мастихином. Ну, когда появляется возможность. Мастихин даёт возможность без палитры, без растворителей, без кистей выразить своё отношение, выдать миру, как говорится, на-гора эмоциональное восприятие мира. Вот, собственно, и всё, ничего сложного. Каждый может попробовать. Я рискнул принять предложение, хотя я немножко другой профессии, но мы согласились, нам понравилось. Жаль, что я раньше не участвовал. В принципе, кто знает, может, ещё придётся. Повезёт. Вот такая история. Очень интересно, каждый со своими методами, техникой, со своим видением. Всегда что-нибудь ненароком воспринимается с иной стороны, неожиданной. Ну, человек как-то опыт воспринимает. Если что-либо очень, очень даже замечательно, то принимается. И всё это идёт, как говорится, на пользу результата этой работы. Атмосфера замечательная, каждый занимается своим делом, помогает. Если там где-то какого-то цвета не хватает, потому что нам выделили определённую сумму, мы по возможности, кто-то пришёл со своим, кто-то с... В общем, это всё взаимовыручка. Ну и потом получаются такие туры обследования, просматривания, и все вот высказывают, что именно, можно ли остановиться, можно ли продолжить, достаточно ли этого для восприятия. Ну и потом каждый со своим методом немножко удивляет и привлекает внимание. То есть всегда что-нибудь новенькое возникает для восприятия. Собственно говоря, здесь атмосфера очень хорошая. Мне нравится. Я ожидаю увидеть все работы, оценить, воспринять что-то новое и, естественно, представить на суд, так сказать, в кавычках, свою работу. Кто как воспринимает, интересно ведь. Кто посмотрел, сказали, что интересно. Во всяком случае, не ждали. Товарищ один сказал, что, ну, у вас борзенько работаете. Так вот, такая между нами. Ну, старался. Бывают такие моменты, когда хочется иногда так просто выплеснуть всё, что у вас при помощи материалов, и на холст. Это видение своего, своё видение мира, вот оно воспринимается в таком духе. Это не фотограф, мы не боремся с фотографией. То есть мы должны это воспринять и передать в том виде, как он проходит через нашу душу, тело. руки, прочие, глаза. Любопытно наблюдать, кто как это всё воспринимает, кто как планирует, как это всё отображается. В этом плане интересные возможности открываются. То есть в крови у меня течёт гагаузская кровь, но живу в Бессарабке. Являюсь членом Союза художников «Гагауз Арт». И недавно подала заявку на «Кам Арт». Вот, всё лето я была на четырёх симпозиумах с июня, и вот неделю назад приехала с Польши. И когда я услышала от коллег, что здесь симпозиум в Гагаузии, я решила просто приехать пообщаться с художниками, с моими родными, как говорится, на родину. И даже не планировала, что буду писать, просто думала, пообщаюсь и уеду. Но тут такая атмосфера завораживающая, и они дали мне холст, я вот присоединилась и пишу вместе с ними. Мой стиль — это орнаменты. На данный момент я вдохновилась гагаузскими орнаментами. Это солнце. Здесь это источник, то есть солнце гагаузское, они почти на всех орнаментах. И тут у меня будет роза. Да, и очень часто я вижу на гагаузских национальных костюмах тюльпаны. Мои картины, они все вдохновлённые коврами, национальными костюмами. Я это пытаюсь сочетать через... То есть я считаю, что наши предки, они говорили через символы. И пытаюсь соединить это в композициях своих. Вот, и здесь у меня просто импровизация полная. То есть вот, когда будет концовка, тогда будет более понятно. Могу показать вам в двух словах, чтобы вы понимали. То есть я работаю в национальных таких... Вот это продано, это метр на метр. Это забрал сейчас, когда была в Румынии, коллекционер забрал, потому что это гагаузка, то есть это стилизация. Вот если видите, тут национальные танцы. Вот в таком стиле у меня мои орнаменты, это моя слабость. Хотя я пишу и классические работы, то есть академические. Я думаю, что я закончу эту работу и подарю её нашей Гагаузии. То есть у меня нет цели писать все 10 дней. Я даже не ожидала, это полная импровизация. Вот. Я пожелаю им вдохновения, всегда писать, несмотря ни на что, потому что в нашей стране сложно быть художником. Это востребованное, но не настолько оплачиваемое, как хотелось бы. Побывав в Европе, и видела ихние условия, то есть масштабы, они могут себе позволить быть свободными художниками и зарабатывать на продаже картин. У нас же почти все художники преподают, кто в школе, кто в колледже, кто в университетах, для того, чтобы можно было выжить в реалити Молдовы. Когда фонд Гагаузии будет иметь хорошие картины, это бесценно.